Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste la rejistu kazu ruma durante Jogu Desportivu Comunidade Países da Língua Portuguesa 2025 la'o semana ida nia laran. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, iha segunda-feira ne'e. Nia relata, Timor-Leste sai uma-na'in ba Jogu CPLP tinan 2025 ne'e. No durante eventu internasionál ne'e la'o, komandu la rejistu kazu ruma, to'o eventu ne'e finaliza ho di'ak no susesu. Atividades desportu CPLP nian la'o di'ak tebetebes, husi inísiu to'o remata, kuaze iha 12 dias nia tempu, la'o di'ak tebetebes, ne'ebé Komandu PNTL hakarak apresia, agradese ba ita hotu nia partisipasaun, juventude sira-nia kontribuisaun, hodi bele realiza atividades ne'e la'o di'ak. Bainaka sira to'o iha aeroportu Dili, to'o horisehik balu fila, ohin sei fila tan, ita la rejista kazu ruma. Ne'e hatudu ona ita-nia maturidade di'ak ba ita-nia bainaka sira, i ao mesmo tempo ita-nia joven barak mós animadu, hakarak aprende husi nia maluk sira, husi nasaun membru CPLP sira seluk. Dezafiu em termos de rekursus umanus, rekursus lojístikus, ne'e normál, maibé la impede ita-nia vontade, ita-nia espíritu atu serví ita-nia povu. Tanba ne'e, komandu hato'o agradese ba komunidade hotu ne'ebé apoiu ona seguransa iha eventu importante ida-ne'e, ne'ebé hatudu ba mundu katak Timor-Leste mós bele. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba.